Раҫҫей халӑх артистки Валерия ӗнер Шупашкар хулине концертпа килчӗ. Кӑшт маларах вара вӑл сцена ҫине тухас умӗн саккӑрмӗш ача садӗнче шӑпӑрлансем патӗнче хӑнара пулчӗ. Валерий юрӑҫпа унӑн продюсерне Иосиф Пригожина пӗчӗкскерсем хаваспах йышӑнчӗҫ. Ачасем хӑнасем валли экскурси те йӗркеленӗ. Кунта курса тӗлӗнмелли чылай. Тӑвар шахти, сауна, бассейн. Ачасене аталанма веҫех пур. Шӑпӑрлансен паллӑ ҫӑлтӑрсемпе юрласа пӑхма та май пулчӗ. Акӑ пӗчӗк Витьӑн пысӑк уяв иккен. Вӑл 5 ҫул тултарнӑ. Арҫын ачана хӑнасем саламламасӑр юлмарӗҫ. Ҫӑлтӑрсем ҫумӗнче пӗчӗкскерсем хӑйсене чӑн-чӑн артистсем пекех тытрӗҫ. Витя, с днем рождения тебя. Давай ручку пожмем, не бойся, Витя. Сколько тебе исполнилось? 5 лет, скажи. Давай, привет. Поздравляю. Такой вышины, вот такой нижины, вот такой ширины, вот такой ужины. Каравай, каравай, кого любишь, выбирай. Валерийӑпа Иосиф Пригожин ача пахчине ҫӳрекенсене тата воспитательсене ӑшӑ сӑмахсемпе ырӑ сунса асӑнмалӑх автограф та пачӗҫ. Хӑнасем патшалӑх пулӑшнипе кунашкал садик ҫӗкленине пӗлсен тӗлӗнчӗҫ. Эрнере 2 хутчен ачасем сывлӑха тӗрлӗ енлӗ сиплеҫҫӗ. Джакузинче шыва кӗреҫҫӗ, гидромассаж тӑвакан ваннӑра выртаҫҫӗ. Ҫакӑн йышши ҫӗнӗ садик Чӑваш Енре «Единая Россия» парти пуҫарнӑ проектпа хута кайнӑ. Ача сачӗсем ачасене тата республикӑри шкул умӗнхи вӗрентӳ учрежденисене модернизацилес программипе.